أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. ويل لكل همزة لمزة. Malheur à tout calomniateur diffamateur. الذي جمع مالا وعدده. Qui amasse une fortune et la compte. يحسب أن ماله أخلده. Pensant que sa fortune l'immortalisera. كلا لينبذن في الحطمة. Mais non, il sera certes jeté dans la Houtama. وما أدراك ما الحطمة. Et qui te dira ce qu'est la Houtama? نار الله الموقدة. Le feu attisé d'Allah. التي تطلع على الأفئدة. Qui monte jusqu'au cœur. إنها عليهم مؤصدة. Il se refermera sur eux. في عمد ممددة. En colonnes de flammes étendues.